ကိုယ်တော်မြတ် ရဟန်းပြုလိုသောဆန္ဒမရှိသော်လည်း ဘုရား၌ရိုသေလေးစားသောအားဖြင့် ရဟန်းပြုကြရကုန်သော ထိုမင်းသား 500 တို့သည် ရဟန်းအဖြစ်၌ မပျော်ပိုက်ကြကုန်။ အိမ်၌ကျန်ရစ်သော ပျိုမြင့်နုနှင့် ချစ်စဖွယ်သော ကြင်ယာဟောင်းတို့က ဖြားယောင်းသွေဆောင်သော သတင်းစကားတို့ကို မပြတ်ပေးပို့ခြင်းကြောင့်လီ အားနည်းသောယခင် မမွေးမလျော်ခြင်းတို့သည် မီးလောင်ရာလေပင်သကဲ့သို့ အစဉ်စဉ်အားရှိ၍ လာကြပေကုန်၏။ မြတ်စွာဘုရားသည် ထိုရဟန်းတို့၏ မမွေးမလျော်ခြင်းကို သိတော်မူ၍၊ ငါဘုရားနှင့်တကွ တူနေရလျက် အဘယ်ကြောင့် ပျင်းရိစေရအနည်း။ ယခုပင်လျှင် ကုဏလရဟန်းကြီး၏ အံ့ဩစဖွယ်ဂုဏ်သတင်းနှင့်စပ်သော အကြောင်းဝတ္ထုများ ဟောပြော၍ ကုဏလရေအိုင်သို့ ကိုယ်တော်တိုင် လိုက်ပို့တော်မူကား၊ အပြင်ပြေးကြလိမ့်ရဟု ကြံတော်မူလျက် ကုဏလရေအိုင်၏ ဂုဏ်သတင်းများကို ချီးကျူးဟောပြောတော်မူလေ၏။ မြတ်စွာဘုရားသခင်ကိုယ်တော်မြတ် ကုဏလအိုင်သို့ ခေါ်တော်မူလျက်၊ ဂါထာ 300 တို့ဖြင့် တန်ဆာဆင်ရသော ကုဏလဇာတ်ကို ဟောတော်မူလျက်၊ ထိုရဟန်းတို့၏ သာသနာတော်၌ မမွေ့မလျော် မပျော်ပိုက်ခြင်းကို ပြေပျောက်တော်မူစေပြီး၊ အလုံးစုံသော ရဟန်း 500 တို့သည် သောတာပတ္တိဖို၌ တည်လျက်၊ ဈာန်အဘိညာဉ်ရသော ဣဒိမန္တသောတာပန်ပုဂ္ဂိုလ်ကြီး ဖြစ်ကြကုန်ပြီ။ မြတ်စွာဘုရားသည် ထိုရဟန်း 500 တို့အား ဤမျှလောက်သော ဓာတ်ပံဖြစ်သို့ ရောက်ခြင်းဖြင့် တော်လောက်သေးပြီ။ မယားဟောင်းတို့က ဖြားယောင်းသွေဆောင်သော်လည်း သာသနာတော်မှ ရွေ့လျောနိုင်တော့မည်မဟုတ်ဟု ဆုံးဖြတ်တော်မူပြီးလျှင် မဟာဝံတောသို့ ပြန်ကြွတော်မူလျက်၊ မဟာဝံတောသို့ ပြန်ရောက်သောအခါ ဓမ္မသုံးပါးလွတ်ငါ အားထုတ်သင့်သော ကမ္မဋ္ဌာန်းကို ဆက်၍ ဟောတော်မူလေ၏။ ရဟန်းတို့သည် ဤသို့ဆင်ခြင်စဉ်းစားကြကုန်၏။ မြတ်စွာဘုရားသည် ငါတို့၏မမွေ့မလျော်ခြင်းကိုသိ၍ ကုဏလအိုင်သို့ လိုက်ပို့လျက် မမွေ့မလျော်ခြင်းကို ပြေပျောက်တော်မူပါပေ၏။ ထိုကုဏလရေအိုင်အနီး၌ သောတာပန်ဖြစ်သို့ ရောက်အောင် ကြိုးကြိုးစားစား တရားဟောကြားတော်မူပါပေ၏။ ယခုလီ ဤမဟာဝံတော၌ အဓမ္မသုံးပါးလွတ်ငါ ကမ္မဋ္ဌာန်းကို ပေးသနားတော်မူပြန်၏။ ထို့ကြောင့် သောတာပန်ဖြစ်လေပြီ၊ အပါယ်ဘေးမှ ကင်းဝေးလေပြီဟူ၍ ယောင်ရဲတင်းတိမ်မှုဖြင့် ငါတို့ကြောင်ကျမဲ့မနေသင့်။ ယောက်ျားတို့၏စွမ်းအား အားအစွမ်းကို ပွားစေသဖြင့် ရှေးရှေးသူအောင်သူတော်ကောင်းတို့နှင့်တူစွာ ယောက်ျားပီပီ မဆုတ်မနစ် အားထုတ်သင့်ပေဟု ဆင်ခြင်စဉ်းစားကြကုန်လျက်၊ အသီးအသီး တခြားစီတခြားစီ ဆင်ခြင်ရာရပ်ခြင်းကပ်လျက် ကမ္မဋ္ဌာန်းစည်းပြန် အားထုတ်ကျင့်ကြံကြိုးကုပ်ကြကုန်သည်ရှိသော်၊ မကြာမီ ပဋိသင်္ဘီဓာလေးပါးနှင့်တကွ အရဟတဖိုပေါက် ရောက်တော်မူကြကုန်၍၊ ပဒုမ္မာကြာရင်အတွင်း၌ ကာကာစွင့်စွင့်ပွင့်သော ပဒုမ္မာကြာပန်းတို့ကဲ့သို့ လွန်စွာတင့်တယ်ဂုဏ်ပြည့်ကြွယ်လျက်ရှိကြကုန်မည်။ ရှေးဦးစွာ အရဟတဖိုပေါက်ရောက်သောရဟန်းသည် မိမိအရဟတဖိုဂုဏ်ကို မြတ်စွာဘုရားလျှောက်ထားခြင်းငှာ ဘုရားအထံတော်သို့ ရှေးရှုချဉ်းကပ်လေ၏။ ဤနည်းနှင့် ဒုတိယရဟန်း၊ တတိယရဟန်းစသည်တို့သည် မြတ်စွာဘုရားအထံသို့ ရှေးရှုချဉ်းကပ်ကြကုန်၏။ ဤသို့လျှင် 500 သောရဟန်းတို့သည် စွမ်းခံဝင်သောသံဃာတော်အစဉ်အတန်းကဲ့သို့ ဆင်ပြီးတန်းပြီးဖြစ်၍ ရောက်လာကြကုန်၏။ မိမိတို့၏အရဟတဖိုကို ထုတ်ဖော်လျှောက်ထားကြရန် လာကြကုန်သော်လည်း ထိုခဏ၌ဆင်ပြီးတန်းပြီးအနီးသို့ ရောက်နေကြသဖြင့် အချင်းချင်း မြတ်စွာဘုရားအထံတော်၌ ဂုဏ်ဖော်ခြင်းမှ ရှက်ကြကုန်သည်ဖြစ်၍အရဟတဖိုဂုဏ်ကို ထုတ်ဖော်၍ မလျှောက်ကြတော့ကုန်။ ရဟန္တာ 500 တို့ ဘုရားထံသို့ ချဉ်းကပ်ရောက်မိသည်နှင့် တပြိုင်နက် အရှေ့မှထွက်ပြုလာသော လပြည့်ဝန်းသည်လည်း တိမ်ဆံးမီးခိုးမြူမျိုးရာဟု အညစ်အကြေးဘေးရန်တို့မှ ကင်းလွတ်သည်ဖြစ်၍ဗုဒ္ဓုပ္ပါဒနာတော်မခေတ်ဖြင့် တန်ဆာဆင်ရသောလောကကြီး မွေ့လျော်ဖွယ်ကောင်းသည့်အဖြစ်သို့ ခင်းကျင်းဖော်ပြလျက်ရှိလေပြီ။ ထိုသို့အညစ်အကြေးကင်းသော လဗိမာန်ကြီး ပေါ်ထွက်လာအချိန်အခါ၌ အညစ်အကြေးကင်းသော ရဟန္တာအပေါင်း ခြံရံလျက် အညစ်အကြေးကင်းတော်မူသော မြတ်စွာဘုရားသည် ကပိလုပြည်အနီး မဟုံတောကြီး၌ နယုံလပြည့်နေ့ ညနေခန့်အချိန် အလွန်တင့်တယ်စွာ သီတင်းသုံးမွေ့လျော်နေတော်မူပါပေ၏။ မဟုံတောကြီးတစ်ခွင် ထဲဝန်းကျင်ပတ်ပတ်လည်ရှိ တည်ရှိသမျှ နတ်ပေါင်းတို့သည် အစစွာ လှုပ်လှုပ်ရှားရှားဖြစ်ကြကုန်၏။ အိုနတ်အပေါင်းတို့ လာကြကုန်လော့။ ဘုရားထံသွားကြပါကုန်စို့။ ဘုရားဖူးခြင်း တရားနာခြင်း သံဃာတော်တို့ကို ဖူးမြင်ခြင်းသည် များသောအကျိုးရှိ၏။ လာကြကုန်လော့၊ သွားကြကုန်စို့။ ဟစ်အော်ကြွေးကြော်ကာ လာကြကုန်၍ ဘုရားကို၎င်း၊ ရဟန္တာဖြစ်သစ္စာ ရဟန်း 500 တို့ကို၎င်း ရှိခိုးပြီး၍ လျောက်ပတ်သောနေရာ၌ မတ်တတ်ရပ်တည်နေကြကုန်ပြီ။ ဤနည်းနှင့် နတ်တို့၏အစဉ်စဉ်ကြွေးကြော်သံကိုကြားရ၍ ယူဇနာ 3000 ကျယ်သော ဟိမဝန္တာတော၊ ဇမ္ဗူဒိကျွန်း၊ ပုဗ္ဗဝိဒယကျွန်း၊ အပရာဂေါယာနကျွန်း၊ ဥတ္တရကုရုကျွန်းနှင့်တကွ ကျွန်းငယ် 2000 ရှိသော ဤစကြဝဠာမှစ၍ 10000 သောစကြဝဠာတိုက်အတွင်းရှိ နတ်ဗြဟ္မာတို့ လာရောက်စုဝေးကြကုန်ပြီ။ မြတ်စွာဘုရား နတ်ဗြဟ္မာတို့အားလုံး စုဝေးကြွရောက်လာသော အချိန်အခါကာလသမယ၌ မြတ်စွာဘုရားသခင်ကိုယ်တော်မြတ်သည် ထိုစည်းဝေးကြွလာသော နတ်ဗြဟ္မာတို့၏ ထိုအချိန်၌ ဖြစ်ပေါ်လာသော အလိုဆန္ဒပြည့်စေခြင်း၌ အလိုဆန္ဒပြည့်စေခြင်းဖြင့် နတ်ဗြဟ္မာတို့၏အမျိုးတူအမည်များကိုသာ ထုတ်ဖော်ပြလျက် နှုတ်ခွန်းဆက်အနေဖြင့် ဘုရားရှင်၏ပဋိသန္ဓေရပြုသော မဟာသမယသုတ္တံတရားဒေသနာတော်များ ဟောကြားပြသဆိုဆုံးမတော်မူ၏။ ထို့ကြောင့် ဤမဟာသမယသုတ်သည် နတ်ဗြဟ္မာတို့ လွန်စွာချစ်နှစ်မြတ်နိုးကြကုန်၏။ လွန်စွာကြားနာကြကုန်၏။ အဘယ်မှာကြားနာရပါကနည်းဟု အမြဲနားစိုက်လျက် လှည့်လည်စုံစမ်းကြကုန်၏။ ဘေးရန်အန္တရာယ်ကာကွယ်နိုင်သော တန်ခိုးကြီးသောနတ်တို့ လာရောက်နာကြားခြင်း၊ ရုပ်ရင်းကြမ်းတမ်းသောနတ်တို့၏စိတ်နူးညံ့ခြင်း အစရှိသောအကြောင်းတို့ကို အမှီပြု၍ အန္တရာယ်ကင်းခြင်းစသောအကျိုးကို မုတ်ချမသွေ သေချာပေါက်ရနိုင်သော မဟာသမယသုတ္တံတရားဒေသနာတော်မြတ်ကို ရွတ်ဆိုကြပါကုန်စို့။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 အရဟတော 1500 ကိလေသာရန်သူပုန်တို့ကို ဝါသနာနှင့်တကွ ရဟတ္တမဉ္ဇဉ်သံလျက်ဖြင့် ပယ်ဖြတ်ခုတ်ထွင်သုတ်သင်ရှင်းလင်းတော်မူပြီးလျှင် ဖြစ်တော်မူပါပေတတ်သော သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓဿ မပေါင်းမပြန်သယံဘူဉာဏ်ဖြင့် ညီရငါးတန် ငါးတန်ညီရဓမ္မအစုံ တရားအပုံကို အကုန်အစင်သိမြင်တော်မူပြီးလျှင် ဖြစ်တော်မူပါပေတတ်သော ဘဂဝတော ဣတရိယဓမ္မယဿ သီရိကာမဘယတ္တာတည်းဟူသော ဘုန်းတော်ခြောက်စုံကျေးဇူးဂုဏ်တို့နှင့် ပြည့်စုံတော်မူပြီးဖြစ်သော တဿ ထိုမြတ်စွာဘုရားသခင်ကိုယ်တော်မြတ်အား နမော ရိုသေမြတ်နိုး လက်ဆုံမိုး၍ ရှိခိုးပါ၏ဘုရား။ Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devatānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthāṃ bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ dakkhitāye aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu, cittamettano ujukaṃ akaṃsu. Sārathīva nettāni gahetvā, indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ, indakhīlaṃ ūhacca manejā, te caranti suddhā vimalā, cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ, devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etamparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etamparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā, ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū sīhāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave, tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesaṃ pāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Appeke sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavatthitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi girāhi anupubbaso. Sattasahassā te yakkhā bhummā kāpilavatthavā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko vepullassa nivesanaṃ. Bhiyyo naṃ satasahassaṃ yakkhānaṃ payirupāsati. Kumbhīro rājagahiko sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati. Bhiyyo naṃ satasahassaṃ yakkhānaṃ payirupāsati. Kumbhīro rājagahiko sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati. Gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho taṃ pasāsati. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati. Nāgānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero taṃ pasāsati. Yakkhānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako. Pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā. Daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āgū vañcanikā saṭhā. Māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭū ca viṭuṭo saha. Candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca. Panādo opamañño ca devasūto ca mātali. Cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho. Āgā pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nāgasā nāgā vesālā saha tacchakā. Kambalassatarā āgū pāyāgā saha ñātibhi. Yāmunā dhataraṭṭhā ca āgū nāgā yasassino. Erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū. Vehāyadāti vanamajjhapattā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi, supaṇṇato khemamakāsi buddho. Taṃ nāhi vācāhi upavhayantā, nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena, samuddaṃ asurā sitā. Bhātaro vāsavassete, iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā, asurā dānaveghasā. Vepacitti sucitti ca, pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ, sabbe verocanāmakā. Sannayhitvā balisenaṃ, rāhubhaddamupāgamuṃ. Samayodāni bhaddante, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī tejo vāyo tadāgamuṃ. Varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha. Mettākaruṇākāyikā āguṃ devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū devā sahalī ca asamā ca duve yamā. Candassūpanisā devā candamāguṃ purakkhatvā. Suriyassūpanisā devā suriyamāguṃ purakkhatvā. Nakkhattāni purakkhatvā āguṃ mandavalāhakā. Vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāguṃ sahabhū devā jalamaggisikhāriva. Ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino. Varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā. Sūleyyarucirā āguṃ āguṃ vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā. Khiḍḍāpadūsikā āguṃ āguṃ manopadūsikā. Athāguṃ harayo devā ye ca lohitavāsino. Pāragā mahāpāragā āguṃ devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karambhā aruṇā āguṃ veghanasā saha. Odantā kashyapā mauggalā āguṃ devā vicakkhaṇā. Sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino. Thanayaṃ āga pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino. Lambītakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā. Nimmānaratino āguṃ athāguṃ paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino. Nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ. Dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātigaṃ. Subrahmā paramatto ca putto iddhimato saha. Suviyamā paramatto ca putto iddhimato saha. Sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassaṃ brahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati. Upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āguṃ paccekavasavattino. Tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sāsane deve sabrahmake. Mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena baddhamatthu vo. Samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi. Pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko. Trāso pajjunno, trāso pajjunno saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ. Vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomāpi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino. Modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasuttaṃ niṭṭhitaṃ. သာဓု နှလုံးပျော်ပျော်သူတော်ကောင်းတို့ တုံးမေသင်သူတော်ကောင်းပေါင်းတို့သည် မဟာသမယသုတ္တံ နတ်အပေါင်း၏ချစ်ခင်နှစ်သက်မြတ်နိုးခြင်းကိုဖြစ်စေတတ်သော မဟာသမယသုတ်တရားတော်မြတ်ကို Suṇātha နာယူကြပါကုန်။ Dhāretha ဆောင်ထားကြပါကုန်။ Saccayathā ကြိမ်ဖန်များစွာ ရွတ်အန်သရဆဲပွားများကြပါကုန်လော။ Kataṃ dāsi kataṃ sīlo upasando'ti vuccati. Taṃ me Gotamapāpūhi pūjito uttamaṃ naraṃ. Vītataṇho purā verā pubbamantamanisito. Vemejīnupasaṅkheyyo tassa natthi purakkhataṃ. Agoraṇo asanthāsi avikatti akukkujo. Mandabhāṇi anuttaro ca vevācāyato muni. Nirassati anāgate atītaṃ nānusocati. Vivekadassī bhāsesu diṭṭhisu ca na niyyati. Paṭilīno akuhako abhihāru amacchari. Appagabbho ajiguccho pesuneyo ca no yuto. Sādiyesu anāsāvī atimānī ca no yuto. Saṇṇo ca paṭibhāṇavā na saddo na virajati. Lābhāgamyā na sikkhati alābhe ca na kuppati. Aviruḷho ca taṇhāya rasesu nānukijjati. Uppagako dvārattho na loke viññati samaṃ. Na vīsesi na nīceyyo tassa no santi uddharā. Yassa nissayaṇā natthi ñatvā dhammaṃ anissito. Bhavāya vibhavāya vā taṇhā yassa na vijjati. Taṃ brūhi upasando'ti kāmesu anappakanāṃ. Gandhā tassa na vijjanti atarīso vijjatikaṃ. Na tassa buddhāpasavo kheddaṃ vatthu ca vijjati. Attā vāpi nirattā vā na tasmiṃ upalabbhati. Yenānaṃ vuccuṃ puthujjanā adho samaṇabrāhmaṇā. Taṃ tattha apuragataṃ tasmā vāresu nijjati. Vītagero amacchari na uccesu varate muni. Na samesu na omesu kappaṃ neti akappiyo. Yassa loke sakaṃ natthi asattā ca na socati. Dhammesu ca na kijjati sa ve santo'ti vuccati.